nath hynny, dim fi. Da ni di gorffan. Finito! Oedd i really worked up! Oh my gosh, dwi mor sori. Isio prynu cwch ti? Ma' nhw wedi torri. Da ni yma o hyd! Da ni yma o hyd! Helo. Hiya, Tide. Mae di mynd yn ôl i Ibiza. Di mynd dod adra, Sian. Oce, mae rai fi ffôn y cops, da. Mae rai di gael dim. Ei! Arosa! Yn fynd e fach nawr, reit? Jyst rho gyfle i fi gael meddwl am iawn amdano peth. Iawn? Sori am be? Sm eisiau chdi ddod sori, siwr? John. Ie, be amdano fo? A fe di marw. Na, dy weld di. Disa. Dwi'n gwybod. Neis dy weld di, bet. Mi wnaeth yr un eiliad yna newid yn bywydau ni am byth. Ond dwi'n mor ddiolchgar am y blynyddoedd gwerthfawr y cawson ni yn ei gwmnio. Ti di woltio fewn heddiw yn ddagra i gyd. Isio bawb dim o biti drosta chdi. Cysur di roi hyg i rywun. Nath ni gysgu fo'n gilydd. Mae rai mi orffan. Ni di o leia ddeitha fi pam, Caitlin. Am bo fi'n disgwyl babi. Babi Will. Caitlin Collins. Please! Ti'n pathetic, Anna! Mair! Mair, please, paid yn mynd! Watch ar gosan llygod mawr! O, cryf! Sgynnau'n dewis ond y wahardio'r gwaith. Nes bod na ymchwiliad swyddogol di cael ei gwblhau. Mae Anna'n ffrind da, a mae wastad wedi bod. Yr unig reswm nes i ddechrau bod yn jealous o'n i, bod chdi'n neud cystadleuaeth bob munud. Sori. Oedd o'n dim i chdi ddinistrio ngyrfau. Yn gymos fan nes ti ddinistrio mywyd i. Ia, mae rhaid ti roi pellter rhwng dod unan a fan hyn. Ti'n mynd dallt. Diolch yn ei gwahaniaeth, chai. Na i byth iang. Mojitos i Dani a Mai Tais i ti a fi. Dwi'n lyfio bywyd fi. Pam sy'n eisiau sbwylio fe efo nappies bydyr a baby sick? Mae gen i fo amser i berffaith.